Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom niam tsoom txiv, tsoom me phauj yawg laus nrog rau tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, noj qab haus huv nrog rau lub xyoo tshiab no thiab. Rov qab los ntsib nej sawv daws nyob rau hnub no kuj yog hnub tim 30 lub 11 hlis xyoo 2019. Xws li hnub no kuv kuj npaj tau li ob tsab xov xwm yuav muab coj los mus tham rau peb sawv daws tau paub. Tsab ua ntej ntawm no kuj yog hais tias tshwm sim nyob rau sab Xam Nuam ntawm teb chaws Los Tsuas. Ho tsab txuas mus ntxiv ntawm no kuj yog hais tias tau muaj ib tug neeg phem uas yog neeg Nyab Laj no tau ua ib co npav cuav, npav xov tooj npav cuav no coj tuaj dag muag nyob rau sab teb chaws Laus. Yog li no peb sib cog los mus paub tsab xov xwm tus me ntxhais no dai tuag, tom qab ntawd peb mam sib cog los mus paub tsab xov xwm txuas mus ntxiv. Teeb meem ntawm tus me ntxhais no tau dai tuag kuj yog hais tias nyuam qhuav tshwm sim nyob rau hnub tim 27 lub 11 hlis xyoo 2019 no xwb. Qhov teeb meem no kuj yeej vim yog hais tias niam txiv txoj me kev txwv txiav tej tub tej ntxhais tsis pub mus ua si raws txoj kev lom zem li tej phooj tej ywg. Nyob li ntawm tus me ntxhais uas tau dai tuag zaum no kuj yeej vim yog hais tias niam thiab txiv txwv txiav tsis pub tuaj mus ua si 30 xeev qhuam. Yog li no nyob rau hnub tim 26 no tus me ntxhais no thiab nws cov phooj ywg lawv twb tau sib tham hais tias yuav tuaj mus ua si 30 xeev qhuam nyob rau xyoo no. Yog li no tus me ntxhais no thiaj li los hais nws niam thiab nws txiv. Yog li nws niam thiab nws txiv nkawd txawm txwv thiab tsis pub nws tuaj mus ua si 30 xeev qhuam nyob rau xyoo no. Yog li los txog rau hnub tim 27 thaum sawv ntxov nws cov phooj ywg lawv thiaj tau los mus npaj lawv tej me khaub ncaws npib khaub ncaws Hmoob no txhij tag. Lawv twb npaj yuav tuaj mus lawm xwb tab sis mas yeej tseem tsis tau pom tus me ntxhais no tuaj li. Yog li no thiaj li cia ib tug phooj ywg los mus hais tus me ntxhais no. Thaum los mus txog rau pem tsev ua cas tus me ntxhais no yeej tsis tau npaj dab tsi li. Tus me ntxhais no thiaj li tau hais rau nws tus phooj ywg no hais tias kuv niam lawv twb tsis pub kuv mus, yog li nej mus xwb. Yog li nws tus phooj ywg no thiaj tau nrog nws hais nws niam thiab nws txiv nkawd hais tias kom cia nws nrog nws cov phooj ywg no tuaj mus noj 30 rau xeev qhuam li ib ob hnub xwb ces lawv rov qab los lawm. Vim hais tias lub sij hawm kawm ntawv los kuj phav tsis ntev rau lawv thiab, yog li lawv tsuas tuaj li ib ob hnub xwb ces lawv twb yuav rov qab los mus kawm ntawv. Yog li no nyob ntawm tus leej niam tseem teb hais tias yog nej yuav mus ces nej mus nej xwb, txhob tuaj yaum yaum kuv tus me ntxhais, vim hais tias nej yog tib co ntxhais tseem nyuam qhuav nto nkauj xwb. Nej mus nej tsis paub qab hau dab tsi, tsam pliag nej mus nej tsis tsim txiaj, nej mus ua dog ua dig, luag teb luag chaw yuav hais peb tej laus tsis zoo. Yog hais tias nej yuav mus ces nej kav tsij mus nej, txhob tuaj hais kuv tus me ntxhais. Yog li no nyob li ntawm nws tus phooj ywg kuj rov qab mus lawm thiab nws cov phooj ywg lawv kuj npaj tuaj mus noj 30 rau xeev qhuam tag lawm tiag. Yog li no nyob ntawm tus me ntxhais no hnub no nws chim siab heev vim tias nws cov phooj ywg lawv tuaj mus noj 30 xeev qhuam tag lawm nws tsis tau tuaj. Chim nws siab thiab mob nws siab heev, yog li hnub no nws thiaj li tau txiav txim siab mus dai tuag nyob rau hnub tim 27 no thaum tav su. Yog li teeb meem ntawm tus me ntxhais tau dai tuag zaum no kuv tsuas muab tham los mus tso tseg li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thaum nej tau hnov kuv qhov xov xwm no lawm, nej tsis txhob txwv txwv tej tub tej ntxhais txoj kev mus ua si nkaum paj nkaum nruas rau lub xyoo tshiab los yog hais tias muaj npus muaj ngas dab tsi los yuav tsum tau cia tej tub tej ntxhais mus thiab kom lawv thiaj pom txoj kev vam meej. Xws li tus me ntxhais no tib qho teeb meem me me uas yog tsis tau tuaj mus ua si 30 rau xeev qhuam no xwb, nws kuj tau txo nws txoj sia tu tag nrho ib sim neej tsis tau rov qab los ntsib lub ntiaj teb no ntxiv lawm. Qhov teeb meem no kuj yog ib qho teeb meem uas tsis tsim nyog yuav tshwm sim li. Yeej vim tej niam tej txiv tsis nkag siab thiaj li tshwm sim tej teeb meem uas zoo li no. Yog li no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thov nej ho nkag siab thiab zam txoj kev dav rau nej tej tub tej ntxhais thiab tom ntej no mus thiaj li yuav tsis tshwm sim tej teeb meem uas zoo li zaum no lawm. Yog li txuas mus ntxiv no peb ho sib cog mus paub txog tsab xov xwm uas yog ib tug neeg Nyab Laj nws tau ua ib co npav cuav los yog npav pom no coj tuaj muag nyob rau peb sab teb chaws Los Tsuas no thiab. Qhov teeb meem no kuj yog hais tias nyuam qhuav tshwm sim nyob rau hnub tim 29 lub 11 hlis xyoo 2019 no xwb thiab. Qhov teeb meem no kuj yog hais tias tau tshwm sim nyob rau hauv nab qhov luam Vias Cas, uas tus neeg phem no tau ua ib co npav pom no coj tuaj mus dag rau cov pej xeem no yuav nws cov npav coob kawg nkaus li. Yog li no muaj ib hnub nws thiaj li tau tuaj mus ncig muag nws cov npav xov tooj. Thaum nws tuaj mus ncaj rau ib tug niam tais, nws thiaj li muag ib daim npav rau tus niam tais ntawd. Nyob rau lub sij hawm no tus niam tais muab nws daim npav no coj los mus tawm, tiam sis mas ho tawm tsis tau rau nws lub xov tooj li. Yog li nws thiaj li nug tus Nyab Laj no hais tias yog ua cas kuv tawm tsis tau rau kuv lub xov tooj li. Tus Nyab Laj no thiaj li hais tias yog li muab los rau kuv pab tawm rau koj. Thaum tus niam tais cev lub xov tooj thiab daim npav no rau tus Nyab Laj pab tawm rau tus niam tais no, tiam sis tus Nyab Laj no cia muab lub xov tooj tso plhuav rau hauv hnab ces caij lus cav cia li khiav mus lawm. Yog li tus niam tais ntawd tsis pom qab yuav ua li cas, Tus niam tais ntawd thiaj li pom daim paib tsheb uas yog tus Nyab Laj no caij lub tsheb cav no daim paib tsheb nws kuj yog cov paib uas nyob rau sab Luam Phaj Npas ntawd thiab nws kuj nco tau tus lej paib tsheb cav no thiab. Yog li no nws thiaj li tau hu xov tooj mus ceeb rau tub ceev xwm lawv tag nrho. Cov tub ceev xwm no lawv thiaj li tau kuaj cov tsheb cav no thiab lawv thiaj tau ntes tau tus neeg phem uas tau ua cov npas pom los yog npas cuav no coj tuaj muag rau sab teb chaws Laus no. Yog li no vam thiab cia siab hais tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thaum nej tau hnov kuv tsab xov xwm no nej yuav muaj kev ceev faj thiab xyuam xim. Yog tias tej tub lag tub luam tej lawv nqa npas los yog tsis hais kev lag kev luam dab tsi lawv tuaj ncig muag txog pem yus tej zej tej zos yuav tsum saib qhov kom tseeb hais tias nws yog khoom pom los nws yog khoom tiag tiag. Yuav tsum saib tom ntej rau tom qab qhov twg yog qhov twg tiag tiag yus mam li ua thiaj li yog thiaj tsis yuam kev kom txhob zoo li tej zaum no. Yog li qhov teeb meem uas tus neeg phem tau ua cov npas cuav los npas pom tuaj muag rau teb chaws Laus zaum no kuv tsuas muab tham los mus tso tseg li no xwb. Kawg no kuj thov kev koom tes los ntawm tsoom mloog tsoom saib sawv daws. Yog hais tias koj tseem tsis tau los koom rau kuv channel los yog tias tsis tau nias subscribe rau kuv channel no, nco qab ntsoov nias subscribe rau kuv thiab lub sij hawm thaum kuv tso kuv cov xov xwm tshiab tshiab koj thiaj li yuav yog thawj thawj tug uas xub hnov thiab xub pom kuv cov xov xwm. Ua tsaug ntau.